Konsellu Ministrus aprova programa vizita ofisiál Primeiru-Ministru no Ministru Finansas Singapura, Lawrence Wong, ba Timor-Leste iha loron 2 no 3 fulan Jullu. Vizita ne'e ho objetivu atu hametin kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Singapura. Programa inklui enkontru Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, reuniaun bilaterál no konferénsia imprensa konjunta. Durante vizita ne'e, Lawrence Wong sei simu Orden Timor-Leste hanesan rekoñesimentu ba nia kontribuisaun ba hametin amizade no kooperasaun entre nasaun rua. Iha sorumutu hanesan, Konsellu Ministrus aprova alterasaun ba Estatutu Guarda Prizionál, ne'ebé fó regras promosaun klaru liután, hadi'a benefísiu no oportunidade ba dezenvolvimentu karreira. Ohin, Ministériu Justisa hetan oportunidade para ke aprezenta proposta dekretu-lei ida ko'alia kona-ba estatutu ba iha servisus prizionais ninian, ne'ebé atu halo alterasaun ba iha dekretu-lei númeru 10/2012. Ne'ebé ita haree katak servisu sira prizionais ninian importante tebetebes. Servisu sira ne'ebé sira halo durante kuaze tinan 9, sira halo servisu lubuk oan ida. I sira haree katak haree ba sira-nia antiguidade, sira haree ba sira-ninia balu atu tama ba reforma. Entaun, Ministériu Justisa haree katak halo kooperasaun ida ho Komisaun da Funsaun Públika. Haree mós ba iha razoens, sirkunstánsia sira serve sira-nia idade ne'ebé maka avansadu. Balu seidauk hetan promosaun, entaun ita halo desizaun ida própriu hodi tau iha polítika lejizlasaun ida para atu bele halo promosaun ba sira, i ao mesmo tempo atu bele fó subsídiu balu ba iha ita-ninia servisus prizionais sira, tanba sira mós haree ita-nia prizionáriu sira iha situasaun balu ne'ebé risku tebetebes. I iha razaun para ita atu halo admisaun hodi hasa'e sira-nia remunerasoens. Ladún barak, maibé ita dignifika sira, para atu nune'e sira bele halo integrasaun ba iha rejime karreira iha servisus prizionais ninian. Hanesan Ministru Justisa, ha'u mai iha 2024, halo kedas ona proposta ida-ne'e, mas graças a Deus, ohin, ha'u bele Ministru Prezidente Konsellu Ministru, bele tau iha ajenda iha Konsellu Ministru ohin. I ohin ha'u sustenta hanesan Ministru Justisa, para atu bele fó kontinuidade ba iha projetu ida-ne'e ninian. I ohin hetan por unanimidade husi kolega membru Konsellu Ministru tomak. I hetan aprovasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para atu projetu ida-ne'e bele sai hanesan projetu ne'ebé hetan ona desizaun própriu husi Konsellu Ministru atu hetan aprovasaun iha husi promulgasaun ka aprovasaun husi Prezidente da Repúblika. Governu mós simu atualizasaun kona-ba progresu sistema kabu submarinu Sul Timor-Leste, ne'ebé prontu ona ba operasaun komersiál hodi hametin konektividade dijitál. Koordenadór be komisaun instaladora CTLP ho MTC mai aprezenta ba Konsellu Ministru kona-ba prosesu instalasaun kabu fibra ótika, kabu submarinu fibra ótika. I prosesu ne'e kuaze konklui, preparasaun iha Bebonuk mós kuaze konklui, tanba ne'e mak ohin iha aprezentasaun ne'e rohan, husu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia tempu para ami fó tempu ida entre dia 20 to'o dia 30 de julho ne'e, Sua Exelénsia nia tempu ne'e livre ne'e iha ne'ebé, para ita atu bá halo lansamentu ne'e. Ida-ne'e sei halo lansamentu komersiál ne'e? Sin. Ready for service. Ne'ebé ami fó hela tempu ida-ne'e. Agora depende ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia tempu. Só ke ohin kolega membru governu balu sujere dehan atu haree loron boot sira, ita-nia loron nasionál sira-ne'e, balu temi 30 de agosto. Mas ha'u hatete dehan ne'e kleur liu. Se ami husu para dia 20, entre dia 20 to'o dia 30 de julho ne'e. Ikusliu, Ministru Defeza aprezenta progresu projetu Hospital Militár F-FDTL, ne'ebé dezenvolve ho apoiu husi Xina, atu reforsa servisu saúde militár no kapasidade sistema saúde nasionál.